сөйтіп мен сені жай тексергім келген, ал сен қызғаншақ екенсің. Тексерістен өттің бе? Өттім. Енді, ал келесі деңгейде не істейді кем? Келесі деңгейде сіздің шыдамдылығыңызды анықтайтын боламыз. Жесің бе? Осы қылығыңды сен үнемі байқаймын. Қандай? Алдымен адам көзіне тура қарап тұрасың. Сосын оңға қарайсың, сосын қайттан тура қарайсың. Білмеймін, әдеттен қалғанмын ғой. Апам қайтыс болғалы жасқаншақ болып қалдым. Кейін қойған сияқты едім, бірақ адамның көзіне ұзақ уақыт қарай алмайды екен. Әдеттен ауру қалмайды ма? Қандай бір сөз бар? Ауру қалса да әдет қалмайды. Иә. Ал мен қандай әдетім бар? Білмеймін, байқамаппын. Сенің маған мүлде көңіл бөлмейтін, осыдан байқау. Екеуміз қанша уақыт кездесіп жүрміз, ал сен менде қандай әдет бар білмейсің. Жүрет болды. Қарным ашты дедің ғой. Қара. Бұлай істейтін бұрыннан білгем. Сенді айтпайсың ба, осындай әдетің бар? Жарайды, дәмді болды.